Yadani tayokote gwase nkwanshan sama no pay so wode adi kan ma ye Adom TV Badwam so ma memfasa konya iso na menchia wo na memu akwa babie mu Adom TV eso de edu so no Adom TV Badwam kase no na mede brown sam no do so ne etodwa mu bi ya wo beti eni article 71 holders no pre entumu ewo ne wo munya ni nyina mu nanso wo ma ka bi wo mu so wo mpene ne empene china ya de honsam no so ebeba One more one kasaya wa Juma Electricity Company of Ghana, Monfa Shadow Emra, Sabaya Womuso a day a better to one near ma, and when send me no pay, made somo, Adom TV, Badwam Kasie, or shame live or Facebook /Adom TV, extra, Go TV channel no, a 119, DSTV, search 280, Oko YouTube, and so I will search here, Adom TV Tube, Ubenya Yen Woho, Medin Eddie Fia, Amankwa, Tamaklo, Afiani dear Muti, Yen some no said in Chimu. Article 71 office holders mampeninum name Rashebejafo name penifon kayeno one more pre akatua anasa niema yedema wo somo mayiwe no mo kwaje wa homia edema yedema wo no wo pre emuntumu nanso wo eka bia ewo mo CSO sonom ne labor force no se ne wo empene china fi se ne ekom so wo man no anu oden se yensika kakra na yenya no so yede beka wo mo de hu Adom TV kase etwose obi won mo a ono article 71 sika no wonyi bi but obi adwene hia na emom ne yepene se yenyai se kasa ne yebekasa at the end of the day no ne yepese ehunu ne se yekasa yes sen bibi nkoyie article 71 yenyina yese ne yekɔ no yehunu ani ebo se yenyina yeboa ne emfa asɛm a ebetimi amansesan aba eno ne yehwehwɛ enye se article 71 ne de enye yentonwe article 71 ne de wo mu di sika obi ani sika sane 1992 ansa na constitution ne ba no ye dwendwen ho a ye nyina gitu mu se constitution wei ene ye de be ye adwuma no se ye nyina feel se ene ma bi wo mu a entwa yie enkoyi a momie nyina nko back yesi sankofa yenchi momie nko back ne san nko hwehwe mu se wei eye mayen enye mayen a ehe ne yede to a asumdwe beba Municipal, Metropolitan and District Chief Executives MMDCs na wɔn nso eka debate no din oda MMDCs ano awo mfimfin mantem de nsem sei na tudwa yenye hwehwe inde yebi hu yenchina bio urban article 71 of his soldiers now osan the constitution no yembra pon that's I think 251 or say the MMDCs or by Akatua Parliament no be determined. Now by local governance act and so 936 now I think 26 also say there or by Akatua one seminar will be determined in accordance with Article 71 of his soldiers. One can there the Article 7. Penny control for Ghana National Chamber of Commerce and Industry Mark Bedu Abwaje or the to Electricity Company of Ghana name penny for ahodo no enyina ni mosrenka baby adri de omo fa timetable no emra sabe ye bebo adwumayefo no nso na omo hunu won toto ye ewo enyina mahodi mu nsem Adom kase etwaso ye hu se sisia no kanea no enyina so ni hawo mu kase pa ne se unyim time ye bedum no light na edum 3 times anopen kwa imagine say obi manufacture baby na in the process no ade ni wo mu a sometimes edum pe enoma wo mu nyina asai se wo announce na ugya ne saa na ekọ on and off obi machine baako billions of dollars wa bra koto machine not just because one man information into machine na say ya woku say adwuma no tache ne yesi ye observer ansa na ya release ye but ni abayi de sache omonfa se timetable se information na mo beba na obi ehu se sebe na otwi ne da say jowlufo ye bedum from this time to this time into be ya na wa plan if there are challenges yen ya na ebeboa na ya solve challenges me feel say ano eden have businesses Nkofo machines essay, Nkofo nyoma won the process of production essay. And I don't think we should be playing politics with some of this.
Wasansem we ye mu nso wɔn ankasa ye wɔn mu adwuma ne adom kase ye di nkomo sɛ timetable no de ho hia sɛ ba sɛ be ye betimi aboa wɔn wɔ nnwuma ɔyɛ light start ama ye nnwuma no enkoso sanse adwuma no light ni on timi nya adwuma na nipa no so ba no explanation so mini light on tiase of so disappoint no ka buy no betimi aboa na come my timetable say be a timetable no say e be area 3 days time mo be ko offer na ka yetimi kunye ho say night kra na be ya fra na yetimi night na yetimi da fra na ka day no a be off no na ka yetimi aboan okay ejuma no ni na ejina light ni ho a untimi nya ejuma ena nipa no so disappointed ba ko mienu a menye sure say obi kra e ba obetimi aka ho asempa amanipa no me so me ton brodo drinks any insuo pure water ye di chef fridge na ya ha onina ye light no se ya no ye di wo di niama ni hyemu a wo be kɔ no entime nya yi enjo ntama ade ton no so aye style because insuo no say emu nchele ya omumpe nti so ya ha ya to Adom Badwam kase no so na kane mampani John Dramani Mahama ye Franka Tuni Edman DC amanyoku no na wo senkrata bia efri eye na nasanti bedi etuo ho eye secretary to president ade aba parliament efa gay ensensam no bill no ho nsensam no ho no de enkyire ni buo enkyire buo kura wo mrahye fiem Adom TV etwaso parliament na say omo aye krata omo wie ho adwuma omo de call president on no assign na president akase on sign if you say obi de asem no akọ court anti ono obetwen etie ni court beka answer and so no pay me sorry me who letter be a free president secretary ho eco parliament e man warning say sakrata no mo mfa ma president office mpo na obi obey lawyer obi oye lawyer bia beka cho say president secretary need to me say obetimi a trust a letter no. If you say parliament a constitution and a shem rama almost say omuye sa eyini wi a omonfanko president on enwechi okyerɛkyerɛ ensema wodo bi a na wo enkrata no mu ekyerɛ sɛ adibuo bi ne nkrata efiri mampanyina so ye baaye no emu enti untimi nka sɛ ma onye ne dwuma sɛ onfa mre onpo obetimi aka sɛ obi say ma president nsan enti me twen etie supreme court but untimi throw letter Emma Clerk said, "More fa Emma President as Jubilee House." And here no. Now she send ya or throw letter no poa. And ye boo or throw letter no BBB to say or to me be a in Parliament. Na san your mano say Emma Amambo no enkoye. And see. Enti wasansem we ya na asante bedi etuo nkrata e watwera benti no minority nso e de ato clerk anim wo parliament sesa krata no letter no memo mfa na sem hia kura onkoso anu omonye ne a won mo ye efasa bill no able to sleep and I'm unable to sleep because this is a monumental threat to Ghana's democracy and a monumental threat to Parliament as an institution. President Nana Addo Dankwa's quest of predominance over other organs of state. That is unacceptable and that must be fought politically. What power does the President Secretary have writing to the Clerk of Parliament and not the President himself writing directly to the Speaker of Parliament as is required of our standing order? Yes, there is a matter before court, but I'm also a trained lawyer. An attempt to seek an injunction is not the same thing as an injunction. Parliament cannot be enjoined not to perform its lawful function as the legislature of Ghana, clothed under Article 93, responsible for legislation. No organ of state.
subject to the constitution. The judiciary is subject to the constitution. The executive is subject to the constitution. The legislature is subject. Yato Adom TV Badwam kase no so majority and minority omra shebedwa fiem health committee no so obi e kire no bobre wo apomodin kwan a won wafa so aye no NDC fem ne MPP fem ti de koso ho eni ne kasa ne se yen hospital say yesi ebesi amagana fo no enya de ebebem enya de a nyansa eda ho sabi enya realistic enya de a obetumi aye yeso so yebusa ne se sanka Ghana for to abama na anka open the manifesto no ma page 64 item Q o say obesi district hospital wo omo a de bia omo ni bibi obesi baako wo ho yebusa se na gina be na awoso a odi kan sa asem we enti NDC for manifesto ni yentro eyade a omo kan ya eye bosem kasa a eyade a omo ni ni da so ombetumi anya ombetumi aye and this no emma omo leader na koye obi a se bi o kan sema yemfa serious eyetra obedu ha obeka ne sanete but eni na komemu so obeye wode nsem atudwa awieye no dom ketwa no nsusu no womo ranking member a ono ene wo apomudin committee so kwabra minta akando enso edi tudwa se in January 2025 no I was Ghana for nyina who say the benya 111 hospitals in addition to the already existing ones we no mampanyina da John Dramani Mahama eka say enya dia ebetumi aye adwuma so what I say na die nti anyina so a Jewa John Dramani Mahama de oka no eye no kore na even MPP before nankasa kwa ne ya adwen e na me be kire wi die di kan and say project ni nyina no sika gigiri aye ehia de ye project no eye 1.7 billion dollars ene ehia de ye project ni nyina so 1.7 billion dollars no se si ame no kasa yi ye omodike amom 251 million ento akase no sonko yambon kro wadama go wo savana mantam ne mu na suku ede falahiat EA school eja etomu na wo mo fredum jama wo mo ba kwan mu ano na se wo mo ka no abeka from antumi anko na so wo mo bo homoden pa hweye maja ne ba fo Adom TV kase etosi afo a wono esuade e wo falahiat EA school ye wo yagbon kura e wo damango ye wo savana mantam mu eko school mu a wonom esuade no e na eja eto school mu honom nanso dumja hyen no wode ba honom ababe dumja no antumi enu school mu honom ankwanko dumja no nanum na municipal fire service commander ADO1 Philip Okuma ene amane boni etwetwe nkomo no wokire mu se esan se wasisi adan basa ewo ekwan a etuamu eko school mu honom nti ene ma odumja hyen no eka akwan so a wantumi anto so enu school mu honom ankodumja ne sanse wanya kwan papa bia amfa so owura yi ede ato municipal town and country planning officials ene manfo nyina ene mu se wonom esisi wonom dan a omomoden ya se bebi a wobo ato sesese hyen efa no wonkusi wonom dan no ensisuo ne nyina mu no eja ito school mu honom no eniama bi te se enhoma desktop computers ene adankora ba ko de ne nyina ehye dwerebe no mongo udumja adwuma ekuo no atumi abo homoden adum eja no na wokire mu se wonom eguso a eye nhwehwemu ehunu ne enam so potia emasa eja no ehyase Maminyina no so na Adom TV Badwam kase na ha na brema kwan na no pe media sie meda sipi omre ene adaje a wode ma me ehwe kase no menkoi de bonkrata no wa ha online stories no so wa ha se ben ka ho na fe de ato so nti twen sisi ye kwaba